Família husi Bispu nomeadu Dioseze Baucau, Padre Leandro Maria Alves, sente kontente tanba sira-nia oan-mane Maromak hili sai bibi-atan Igreja Katólika. Segunda-feira semana ne'e, mais ou menus tuku 8 dadeer, ekipa jornalista Timor Post bá vizita Dom Leandro nia rezidénsia iha Kakolidung, Dili, hodi dada lia ho ninia família kona-ba padre nia moris, hosi ki'ik to'o ohin loron sai amu lulik, i liuliu sai bispu foun ba Dioseze Baucau, ne'ebé sei simu ordenasaun sesta-feira semana ne'e iha Baucau. Graciano Alves hanesan aman husi Padre Leandro, sente kontente bainhira rona ninia oan tama semináriu, tanba ida-ne'e mak mehi família nian atu Padre Leandro sai amu, no ikus mai nia sai amu duni. Aman Graciano haktuir, bainhira sei iha inan nia isin, hakarak ona ninia oan ne'e remata eskola primária, tenke bá kontinua estudu iha semináriu nian, para bele sai amu, hodi serví Maromak to'o ikus mai dezeju ida-ne'e sai realidade hanesan ohin loron. Inan-aman, bainhira rona katak nia tama ona semináriu, ami sente kontente. Sente kontente tanba ami inan-aman mós hakarak duni atu dudu nia bá duni iha semináriu. Maibé rona la kleur fali, nia kala ho nia kolega sira iha ne'e, nia hatete fali ba ami dehan ha'u agora iha semináriu ona. Atu bá kontinua estuda, hodi sai padre. Prontu, ami mós kontente, ami dehan katak ida-ne'e mós loos, dalan ida-ne'e tuir loloos ne'e ó-na'in mak buka. Komu ó hakarak ona, ami tuir de'it. Buat ne'ebé mak ó hakarak. Naran katak ó bá estuda. Ne'ebé, nia estuda to'o nia sai padre, iha ne'e, hotu tiha bispu sira haruka nia bá Portugal, bá estuda iha Semináriu Maior Évora, iha ne'ebá nia hotu tiha nia fila fali mai estájiu uitoan, i foti nia bá padre. Atu oan ida-ne'e atu sai na'in-lulik ne'e, enkuantu be nia sei iha inan nia kabun, ha'u hanesan aman, ha'u hanoin tiha ona. Se nia mane, nia hotu tiha ninia estudu iha SD ne'e, nia bá kontinua ninia estudu iha semináriu, para sai padre. Ida-ne'e sebelum ne'e ha'u mehi tiha ona, ha'u hanoin tiha ona, para atu sai padre ne'e. Hakarak oferese duni oan ne'e ba Maromak, hodi halo servisu Maromak ninian. Ne'ebé to'o ikus mai nia la'o tuir buat ne'ebé mak ha'u mehi ne'e. Ne'e hanesan grasa Maromak ninian duni. Nune'e mós, inan Maria Santina da Costa konta, la espera katak ikus mai sira-nia oan mane sai padre. I liuliu bainhira rona Padre Leandro hetan nomeasaun husi Santu Padre, hodi sai bispu foun ba Dioseze Baucau nian. Rona novidade ida-ne'e, halo família Padre Leandro nian, liuliu ninia inan-aman, sente hakfodak, tanis matan-ween, tanba kontente tebes nomeasaun Amu Papa nian ba sira-nia oan ne'e. Tanba ne'e, família Leandro hato'o agradese wa'in ba Maromak, ne'ebé fihir ona sira-nia oan mane, Pedro Leandro ba bispu foun Dioseze Baucau nian, ne'ebé sei simu ordenasaun iha loron 21 fulan Jullu tinan ne'e iha Dioseze Baucau. Ami mós la espera dehan nia atu sai bispu tanba buat ne'e liu tiha ona kalan, ne'ebé ami mós la espera nia atu sai bispu. Ami mós biasa tiha de'it ona, la serena. Derrepente kuandu desizaun husi nomeasaun husi Santu Padre mai dehan nia atu nomeia ba bispu Dioseze Baucau nian, iha momentu kuandu CMM fó iha média ne'e, mak ami foin haree, ne'e mak ami foin haree, ami foin hakfodak. Kuandu ami rona, dehan bispu kuandu, kardeál kuandu lee iha ne'ebá, Padre Leandro Maria Alves mak sai hanesan bispu ba Dioseze Baucau. Ne'e mak ami mós hakfodak, ami rona, i ami mós kontente, kontente ho hamnasa, kontente ho tanis, kontente ho buat hotu ne'ebé mak sena. Ne'e mak ami agradese ba Maromak tanba fiar ne'ebé mak Maromak fó ba nia, hodi hili nia sai bispu ba Dioseze Baucau. I mós ami kontente tanba Maromak bele hili husi família ne'e oan ida bele sai ba bispu. Ne'ebé ami la'ós inan-aman de'it mak kontente, maibé família tomak kontente. Reportajen Epifania de Carvalho, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.